Haikhe Bubagra tei Tipra Motha tini Nuyungma o press meet khlaiwi kwbangma kok saka o jaga o. Tiprasa rokni manthai soktaini kok to sawino tongo. Haikhe amoni bising tabuk je Bangladeshi rok tabuk je domki rwi tongmani North East no Tripura no Seven Sister nanani hinwi Bangladesh o, o Seven Sister haikhe North East no kobjo khlaina hanani hinwi India no swkaknani hinwi. Tai je Tipra Motha Tiprasa rok Bangladesh ni amtwi hai je domki no nugwi je protest khailaimani aguli o Bangladesh ni High Commission office ni bwskango. Haikhe kubuni bodolrok swkang khaiya, chwngno swkang khaio, omono twiwi kok tisao hwnwi Bubagra saka. Tai teibo saka je chwngno 2 hours no rwdi, o jagani High Commission rokno rwkhlai pura rihornai, chwng chini borok a jaga tongnai minority rok, Christian hwnkha khe church bokhokjago, Buddhist hwnkha khe monastery bokhokjago, Hindu hwnkha khe mandir bokhokjago, bwtharjago, lama kwnwi kwchar, sohor kwnwi kwcharo bodol bodol khe bulaiwi bwtharwi khasiwi sogo hwnwi saka. Tei teibo media rok bai swngjakha Bubagra, tabuk phainai ADC election 2026 o norok BJP bai gwdalwi da a jaga o vote bwchanani election khainani hwnwi. Haikhe omono twibo Bubagra saka, o swkang Jonojati Morcha ni meeting o a jaga Tripura ni CM Doctor Manik Saha sai rikha, ADC election o 28 ta seat ni bising 28 ta narwknai hwnwi. Haikhe Bubagra saka, bosa 28 ta seat ni bising 28 ta narwknani hwnwi samung khe ADC o tai tamo kok sajaknai tong se amo. 28 ni bising kainwi de mano, bwswk bo mano, amo jora se saimanai. Haikhe Tiprasa rok chwngno support khainai amo ang kha khaio hwnwi Bubagra saka. Haikhe Tipra Motha no kwbangma thaio walai suglai tei gunugul khaio hwnwi kok silchamani amono bo media rok swngkha Bubagra no. Haikhe Bubagra saka, yak kaisa bai yaka khorom maya. Boile tok phuima haikhe phui khiwino hwnwi domki rw hwnkha khe ba tei bwtwi hwnwi jobab phaisinai hwnwi saka Bubagra. Haikhe Tiprasa eko je Tiprasa rokni manthai soktai central government haikhe BJP rok bai je agreement khlaimani amo central government rok khe rwnani goswi tongo, yang Tripura o se khoroksa khoroknwi leaders rok rwnani gosiya, Tiprasa rok develop wngnai kirijagwi hwnwi saka Bubagra. Haikhe teibo demand akorok sanmani tei kok surchajakmani BJP rok bai central government haphang tongnai rok bai amono twi Bubagra bo saka je bongni manifesto o no je o sanma rok direct funding, land right, 125 amendment bill, customary law, constitutional solution, ADC direct funding, ADC ni kunu problem wngkha khe o jagani je council ni bisingtwi direct central o kok sogwinai jat amtwi hai je borok promise khlaimani amo riya hwnwi Bubagra saka bongni manifesto tongmani. Haikhe je o IPL Bangladesh ni cricket team ni je players no paimani 9.2 crore rwui je Tripura ni khela kwrwng cricket all rounder Mani Shankar Murasing no paiya wngmani India ni wngwi se amono twi bo kok saka Bubagra press meet tini khaimani jaga. 2 महीने के बाद बांग्लादेश में इलेक्शन है और जो सरकार बैठेगी बांग्लादेश में, वो त्रिपुरा के शत्रु होंगे, नॉर्थ ईस्ट के शत्रु होंगे। उसके बाद एक पूरा देश यहाँ से सिर्फ 3 किलोमीटर दूर है, जब वो आपके खिलाफ फाइट करेगा, तब हमको भी सवाल पूछना पड़ेगा कि तब तिपरा मोथा, IPFT, BJP, Congress, CPM एक दूसरे से फाइट करना चाहिए या हिंदुस्तानी होकर उनको सबक सिखाना चाहिए। आज वो हमारा राज्य को तोड़ने के बारे में बात कर रहे हैं, हमारे नॉर्थ ईस्ट को तोड़ने के बारे में बात कर रहे हैं। मैं कहता हूँ बांग्लादेश को तोड़ो। मैं कहता हूँ कि अगर यहाँ मैं मीडिया के सामने मैं बोलूँ, अगर तिपरा मोथा को 1 घंटा का टाइम दिया जाए ना, ये जो बांग्लादेश का हाई कमिश्नर है, एक हाई कमीशन है, मैं इनको 20 मिनट के अंदर वापस ढाका भेज दूंगा। हमारे लोगों को मारा जाता है, माइनॉरिटीज को मारा जाता है, मंदिर को तोड़ा जाता है, चर्च को जलाया जाता है, हमारे जनजाति को, बंगाली हिंदू को जबरदस्ती कन्वर्ट करने की कोशिश किया जाता है। और हम क्या कर रहे हैं? हम यहाँ में इनको VIP जैसा रख रहे हैं। तो वो हमारे एम्बेसी के अंदर घुसकर हमारे एम्बेसी को बंद करना चाहते हैं। इंडिया को बांग्लादेश से किसी को भी इंडिया में आने के लिए, मतलब, अलाउ नहीं करना चाहिए। इनका वीजा बंद करना चाहिए। इनको आज ये ट्रीटमेंट के लिए इंडिया आते हैं, हमारा अस्पताल में ट्रीटमेंट लेते हैं, यहाँ में एजुकेशन के लिए आते हैं, यहाँ में पूरा इंडिया का फैसिलिटीज देते हैं, और हमको क्या मिलता है वहाँ में? हमको गाली सुनना पड़ता है। बोलते हैं कि एक मैंने स्टेटमेंट देखा कि आप लोग गौमूत्र पीते हो, आप गाय का मांस खिलाएंगे। ये कोई भाषा है?